Gowch ni gael gair bach o weddi cyn i ni ganu'n hemyn gyntaf. O ddiw ein tad, cyflwyno'n ein hunain anhoedfa i ti. Cyflwyno'n y gair sydd i'w rannu, a cyflwyno'n ein calonau i chdi arglwydd. Helpa ni wneud hynny, helpa ni agosau ata ti dy hun. Gwybod dy fawredd, gwybod dy gariad ag ato ni yn Iesu Grist dy fab, a chael yn llenwi nes gorlifo a'r cariad hwnnw arglwydd, fo'n dyhead ni a'n syched ni y bore yma. Cyflenwa ni, tywallt ysbryd arnom ni, a bendithia David arglwydd wrth iddo fo rannu, ac wna'n Christian i neu fod yn agored iawn i thair ato ni y bore yma, mwyn enw. Amen. 527, emyn 4 fardd, gallwn ni ganu'r emyn efo'n gilydd cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd, yng nghyngor 3 yn 1, i achub gwael golledig euog ddyn. 527.
A dwch i mi gael darllen o'r Hen Testament i ddechrau. Hanes y gwas dioddefus yn Eseia penod 53, chydig adnodau o ddechrau'r benod ac yna o lythyr Paul at y Corinthiaid, y benod gyntaf, yn sôn am allu'r groes. Pwy a gredai'r hyn a glywsom, i bwy y datgyddwyd braich yr arglwydd. Fe dyfodd o'i flaen fel blaguryn ac fel gwreiddyn mewn tir sych. Nid oedd na ffryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill, yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolyr. Roeddem fel pen cuddion wynebau oddi wrtho. Yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu, eto. Ein dolyr ni a gymerodd, a'n gwyledd ni a ddygodd. A ninnau'n ei gyfrif wedi ei glwyfo, a'i daro gan ddiw a'i ddarostwng, ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef. A thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Rydym ni i gyd wedi crwydro fel defaid. Pob un yn troi i'w ffordd ei hun ar oes yr arglwydd arno ef ein beiau ni i gyd. Ei gwrthodwyd a'i ddorostwng, ond nid agorau ei enau. Arweinwyd ef fel oen i'r lladdfa, ac fel y bydd dafad yn ddistaw yn llawr cneifiwr, felly nid agorau yntau ei enau. Merwyd ef ymaith, heb ei roi ar brawf na'i farnu. Pwy oedd yn malio am ei dynged, fe'i torwyd o dir y rhai byw, a'i daro am droseddau fy mhobl. Hoddwyd iddo fedd gyda'r hydrygionus, a beddrod gyda'r troseddwyr, na wnaethau niwed i neb, ac nad oedd twyll yn ei enau. Yr Efengyl yn yr Hen Testament, fel y gelwyr. Ac yna, o'r llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, Crist gallu a doethineb Duw. O blegyd y gair am y groes, ffolineb yw i'r rhai sydd ar lwybr colledigaeth, ond i ni sydd ar lwybr iachawdwriaeth, gallu Duw ydyw. A mae'n ysgrifenedig, dinistriaf ddoethineb y doethion a dileiaf ddeall y deallus. Pa le mae'r un doeth? Pa le mae'r un dysgedig? Pa le mae ymresymydd yr oes bresennol? Ond i wnaeth Duw ddoethineb y byd yn ffolineb. Oherwydd gan fod y byd yn oethineb Duw wedi methu adnabod Duw trwy ei ddoethineb ei hun, gwelodd Duw yn dda trwy ffolineb yr hyn yr ydym ni yn ei bregethu, a chyb yr rhai sydd yn credu. Mae'r Iddewon yn gofyn am arwyddion, a'r groegiaid hwythau yn chwilio am ddoethineb. Eithir na ni pregethu yr ydym Grist wedi ei groeshoelio, yn dramgwydd i'r Iddewon ac yn ffolineb i'r cenhedloedd, ond i'r rhai alwyd yn Iddewon a groegiaid, y mae'n Grist, gallu Duw a doethineb Duw, oherwydd y mae ffolineb Duw yn ddoethach na doethineb dynol, ac wendi Duw yn gryfach na chryfder dynol. A byddai bendith Duw ar y darllen yna'r gwrando o'i air. Gawn ni ganu cyn yn bod ni'n troi at yr arglwydd mewn gweddi, rhif yr emyn 180, a wnat ei orsedd rasol ef, dyrchafwn lef i'r lan. Mae'n gwrando pob am ddibad gri, mae'n rhoddi nerth i'r gwan. 180.
A dowch i ni weddio, wnawn ni gloi gyda gweddi'r arglwydd. Diolch i ti, arglwydd, yn bod ni'n gallu dod at dorsedd grasol di. Diolch i ti, mae gorsedd grasol ydy hi. Bod gras i'w gael yno, a thrigaredd hefyd yn dy gwmni di dy hun, oherwydd yr un a gerddodd o'n blaenau. A aeth ac a gerddodd y llwybr yna. Drodd ei lygaid a'i olwg tuag at Jerusalem a tuag at y groes. A chwysodd yn yr ardd wrth feddwl am yr hyn oedd o'i flaen o, ac a nisiodd y fuddugoliaeth honno, ac a ddywedodd gwneler dewyllus di dy hun, ac a aeth fel oen i'r lladdfa, ac a osododd ei hun yno. Nid ar draul ac fel canlyniad i ryw anffawd mawr a ryw gamweinyddiad ar gyfiawnder, ond a osododd ei hun yno ar y groes i farw trosom. Ac arglwydd Iesu, dyn ni'n bythol ddiolchgar i chdi ac yn parhau i roi yn diolch yma y bore yma yn Bethesda'r Wyddgrug. Bod gennon ni obaith i'w gyhoeddi ac efengyl sydd yn newyddion da oherwydd yr hyn a wnes ti trosom ni ar y groes. Ac arglwydd, dyn ni'n gofyn i ti'n helpu ni i edrych at y groes honno, ac i sylweddoli maint a dyfnder dangail oes. Helpa ni'n y fan honno, arglwydd, i sylweddoli maint dy wrthwyneb tuag atom ni. Maint y gallu sydd yno ar waith, a pwy sydd yno mewn gwirionedd yn rhoi ei hun trosom ni. Helpa ni syllu'n gyson at dy groes, arglwydd, a gwybod wrth gael yn tynnu i'r fan honno, bod modd i ni'n gael maddeuant pechodau. Dy fod ti'n gwrando pob amddifad gri. Y gallwn ni adael yn beichiau, yn beiau, yn pechodau i gyd wrth droed dy groes di dy hun, a derbyn yn y fan honno lanhad a chyfiawnhad yn wir, a maddeuant am yn beiau, a nerth i fyw o ddydd i ddydd. Arglwydd da, dyn ni'n diolch i ti dy fod ti wedi gosod dy groes yn foddion cymod rhyngom ni a thi, i'w rannu ag eraill ac yn yn byd dolurus. Dyn ni'n ymwybodol o'r angen yna am gymod eto, a hyd yn awr ac y bydd bob amser, cymod rhwng pobloedd a'i gilydd. Arglwydd da, mae'r fath lanast wedi wneud gan ddialedd dyn, tuag at ei gydfyn. Dyn ni'n gofyn, arglwydd, i chdi ddwyn yr dialedd na i ben, i ti newid calonau pobl. Na nhw ddim gwella ohonyn ni hunain, arglwydd, ond i bai i ti roi calon newydd mewn dynion a phobl sydd yn rhyfelan erbyn ei gilydd, sydd yn dial ar ei gilydd hefyd. Arglwydd da, gweithredan yn plith ni, a ni di ddwyn cymod
Nid yn unig heddwch arglwydd, ond cymod hefyd fydd yn parhau i gael ei weithio allan yn Israel a Phalestina, yn Rwsia a'r Wcrain. Llawer o wledydd Affrica o dad rhwng llwythau a gwledydd ei gilydd yn Asia yn ogystal. Byddai dy gymod di arglwydd bod yn effeithiol yn Iesu Grist. Byddai iddo ef gael ei gyhoeddi arglwydd a'i weld yn amlwg yn foddion maddeuant a gras a chymod i ddynol ryw, y Pasg yma, fel bob amser. Bydd gyda ni'n yr oedfa hon a thrwyddi arglwydd wrth i ni weld bedyddio plant bach yn ymplith ni. A dyn ni'n diolch i ti arglwydd am y teuluoedd sydd ynglyn â'r eglwys ac am deuluoedd yr ardal hon arglwydd ac y byddi di yn ei galw nhw yn ôl dair ac yn ei croesawu nhw i ffreichiad i dy hun yn dyner i ofalu amdanyn nhw, gan dweud mae i rai fel hyn y mae teyrnas nefoedd yn perthyn sydd yn fodlon dy dderbyn di fel yr wyt ti arglwydd Iesu ac i edrych ac i ryfeddu at dy berson hael. Bydd gyda pawb sydd ar yn meddyliau ni'n ogystal cyflwyno'n hwynt i ti gan ofyn i ti nerthu, bendithio'r rheini sydd mewn poenau ar hyn o bryd, yr rheini sydd mewn gwendid, yr rheini sydd yn gofalu hefyd, yr rheini sydd yn pryderu arglwydd, bendithia nhw, nertha nhw, cysura nhw, dangos iddyn nhw dy drygaredd, mewn bod ni'n gofyn hyn i gyd, yn enw Iesu Grist, yr enw mwyaf mawr erioed a glywyd sôn, a'r enw a'r person hynny a roddodd i ninne batrwm o weddi. Dwch i ninne gael cydweddio yn ôl y patrwm hwnnw'n weddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnw wyt yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, ddeled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Gyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni endledion, fel y maddiw ninnau endledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can ei seiddo ti o deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gan dwi'n groesawu di, wyt ti am ledio emyn, dwi'n siŵr byddwn ni'n falch o gael canu'r emyn nesaf, ac os fos ti ledio i David. Pob blwyddyneb, pob bendith. O gyfeillion, diolch i chi am y croeso yma bore yma, gwahoddiad i ddod yma. A diolch i Hyw am rannu'r gwasanaeth, y weinidogaeth efo fi bore yma. Hyfryd iawn, Hyw, diolch i ti. Yr emyn, fel gwelwch chi, di'r rhif 509, 509. O iachawdwriaeth gadarn, o iachawdwriaeth glir. Fe dyfais o'ch yffelib erioed ar fôr na thir. Mae yma rhyw ddirgelion rhyddorus un ti ddyn, ac nid oes all ei datrys, ond diwdod mawr ei hun. 509.
Wel, tynnu'ch sylw chi am ychydig y bore yma gyfeillion at yr adnod gyntaf ddarllenodd yr Huw gynna. Yr adnod gyntaf yn Eseia 53. Pwy a gredai'r hyn a glywsom, i bwy a datguddiwyd braich yr arglwydd, neu pwy a gredodd i'n hymadrodd, ac i bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd. Beth ydyw arwyddocad yr adnod yma? Mae'n cael ei dyfynnu dwy waith yn yr Testament Newydd. Yn y 12fed bennod o Ioan, mae'n adrodd hanes geiriau Iesu Grist yn Jerusalem yn ystod yr wythnos cyn y Pasg, felly. Ac Ioan yn nodi o fanno, bod yr arglwydd Iesu wedi gwneud cymaint o arwyddion yn ei plith, ni chredasant iddo. Ac yn dyfynnu'r adnod, pwy a gredodd i'n hymadrodd, ac i bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd. A mae'r apostol Paul yn dyfynnu'r adnod yn y 12fed bennod yr Efeiniaid, lle mae o'n sôn am yr Efengyl yn cael ei ffregethu, a mae o'n deud, ni chredodd pawb, meddwl fo. Hyd yn oed yn nyddiau yr eglwys fore, pan oedd yr Efengyl yn llwyddo a bobl yn cael ei hachub yn bob man a miloedd yn cael ei hychwanegu at yr eglwys, ni chredodd pawb. Oherwydd, meddwl fo, ysgrifenedig, pwy a gredodd i'n hymadrodd? Pwy a gredodd i'n hymadrodd? Yr ysbryd glân sydd yma, yn rhoi, yn siarad trwy y proffwyd ac yn sbïo o gwmpas. Ac yn dweud pwy a gredodd i'n hymadrodd, pwy gredodd i air yr arglwydd, i'r datguddiad dwyfol.
ac i bwy a datguddiwyd braich yr arglwydd. Mae'r ysbryd glân yn gofyn y cwestiwn yna yn oes Eseia, dydy. Gofyn yr un cwestiwn yn ystod gweinidogaeth Iesu Grist, a mae o'n gofyn yr un cwestiwn yn awr, yn dydy. Pwy a gredodd i'n hymadrodd, ac i bwy a datguddiwyd braich yr arglwydd. Yn yn cyfieithiau ni, mae'n dweud pwy y gredau, yn dydy. Fatha rhywun yn dweud, gwneud i mi feddwl am y gwersi Ari yn y 60au yn yr ysgol. Pwy fasa'n credu, fasio beth? Pwy fasa'n credu? Ond nid rhyw amheuaeth fesul beth yna, achos mae Duw o wastad yn gosod credu yn peth resymol iawn. Mae'n resymol i gredu. Mae'n resymol i dderbyn ei air a'i drystio fo. Pwy a gredodd i'n hymadrodd, ac i bwy a datguddiwyd braich yr arglwydd. Mae cyd-destun yr adnod yn bwysig yn tydi. Yn fama, mae o'n sôn yn arbennig am ddiawddefaint yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n ddisgrifiad byw yn does. Fel pe bai y pethau yma wedi sgwennu ar ôl iddyn nhw ddigwydd. Fe dyfodd o'i flaen fel blagyryn ac fel gwreiddyn mewn tir sych, nid oedd na ffryd na thegwch iddo. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill, yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolir, yr roedd fel pen cuddion hwynebau oddi wrtho. Eto ein dolir ni a gymerodd, ein gweiledd ni a ddygodd, a ninnau yn ei gyfri wedi ei glwyfo, ei darog am dduw a'i ddarostwng. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio ef am ein camweddau ni. Mae yma feddyginiaeth Duw yn does. Feddyginiaeth sydd ddim yn dderbyniol iawn ac di. Nid oedd pryd na thegwch. A roedd e'n fel pen cuddion, hwynebau oddi wrtho. Oedden ni ddim eisiau sbio gan mor hyll oedd yr olygfa felly. Ond dyma feddyginiaeth Duw i ddynoliaeth. Meddyginiaeth Duw i ti a finna. Weithiau mae'r feddyginiaeth yn gas yn dydy. Fi'n cofio pan o'n i'n blentyn. Dioddau dipyn bach am amrest. Ac un o'r dulliau ar amser hynny oedd saim gwydd. Ydych chi'n gwybod beth dio? Y toddion beth ydych chi yn coginio yr wydd a degodolig. A dwi'n cofio'r jar rwan ar fatha past gwyn yma, ynde? Ac oedd fydden nhw'n roed o y fama, a weithiau, dwi'n tybied bod chi'n gorfod llyncu'r stwff yma, ynde? Ond dyn, mam, please, dim saim gwydd, ynde? Dyna'r feddyginiaeth. Ac wrth gwrs, i'r bobl yn yr canrifoedd cyntaf, da chi'n gweld, oedd gwarth yn doedd, ac arswyd ynglyn â'r groes. Yn doedd. Oedd o'n gwylydd, oedd o'n beth ofnadwy, oedd o'n farwolaeth, a melltith yn doedd, yn ôl yr Hen Testament, yn arwydd o felltith. Sorry. Y broblemau efo technoleg yn does. Wrth gwrs, erbyn hyn, da ni wedi rhywbeth o saniteiddio'r groes yn dod. Da ni wedi tynnu golchi'r gwaed oddi arno fo, a da ni'n iwsio fel symbol, roed o ar eglwysi ac yn y blaen. A mae'r un mor hawdd roed y groes heibio, da chi'n gweld wrth wneud hynny, yn dydi? Dwi'n meddwl am ryw ddarlun fel hyn i egluro beth dwi'n feddwl. Ryw ddyn neu ddynes ifanc
Yn ei harddegau cynnar, dim llawer o bres gen i. A mae thai ti wedi rhoi i gar. Mae wedi dod i oed, mae'n mynd i roi gorau i ddreifio. Mae'n rhoi y car i'r wyres neu'r wyr yma. Mwyn i gael mynd at ei gwaith. A mae'r wyres wedi gadael y car yma ar y dreif. Ac yn deud wrth bawb, sbiwch, meddi, cymaint mae'n haid yn yngharu fi. Dyma arwydd o gariad fy nhaid ataf. Mae wedi rhoi y car, mae o'n gar bach tlws hefyd. Sbiwch arno fo. A bob tro pan mae'n mynd, allan yn y bore i gerdded at ei gwaith, a mae'n ymbalchio, bod ti'n cerdded at ei gwaith, mae'n pasio'r car, ac yn meddwl am gariad ei thaid. Ond dy'r hen gar byth yn cael ei iwsio. Mae'n posib i mi ni fod fel yna, efo croes yr arglwydd Iesu Grist. Mae posib i ni fod yn sentimental yn ei gylch o, a dweud, waw, dyma arwydd o gariad. Yr hwn i darbedodd ei briod fab, ond a'i rhoddes ef trosom ni o'r. Dyma gariad fel y moroedd. Ond pwrpas Iesu Grist yn marw, oedd i chi a finna gael y feddyginiaeth. Ynde? I ti wybod bod o wedi maddau dy bechoda di. Ti gael y profiad yna. I ti gael y sicrwydd yna. I ti gael y bywyd yna. I ti gael bod yn rydd. Dechrau bod yn rydd. Oddi wrth dy bechodau. Bod y gwaith Iesu Grist yn cael ei gymhwyso i dy fywyd di. Neu, fel y mae'r Testament Newydd dweud, gwaed y teunelliad. Gwaed y teunelliad. Mae'r gwaed wedi ei dywallt. Mae eisiau ei dynellu arna ti, yn does, i gymhwyso fo i dy gyflwr di a minnau. A dyna sydd gynnau y bore yma. Pam bod cyn lleied yn ceisio hynny? Be welwn ni yn y Beibl? Pam mae'r peth pwysicaf un mewn bywyd ydy'r peth sydd yn cael y lleia o sylw dynion? Pa bod achubiaeth yn rhywbeth nad ydy bobl ddim yn ei geisio nac yn meddwl amdano. Y mae yr apostol yma, dydy, yn cymeryd 2 ddosbarth o bobl. Yr Iddewon, sydd yn gwrthod yr arglwydd Iesu Grist, a'r groegwyr sydd yn dysgol. Da chi'n bod mae'r Iddewon yma yn grefyddwyr yn dydyn, hybyr. A mae nhw'n gwrthod yr arglwydd Iesu Grist. Ac y groegwyr, mae nhw'n bobl soffistigedig. Bydol, yn dydyn. A mae'n hwtha yn gwrthod yr arglwydd Iesu Grist hefyd. Mae o'n ffolineb. Mae'r rhai ohonyn nhw yn ei dderbyn o, yn Iddewon a groegwyr. Ac ydyn nhw mae'r groes yn Grist, y neges y groes yn Grist, gallu Duw, a dwythineb Duw. Ond da chi'n gweld, mae hyn yn feddyginiaeth, mae bobl yn meddwl nad oes gynnyn nhw mwy angen o, ynde? Os da chi'n meddwl bod chi ddim angen meddyginiaeth, da chi'n mynd i gymryd o, nac dach? Da chi'n mynd i gymryd o. Da chi'n mynd i cofio gymryd eich pils. Os nad da chi'n meddwl bod nhw'n gwneud dim lles i chi. Da chi di anghofio, diolch bwys. Diolch yn gwneud dim gwahaniaeth i chi iechyd chi, yn eich tyb chi.
A ewch chi yn eich blaen fel yna. Mae'r crefyddol, da chi'n gweld, mae o'n deud yma bod, bod yr Iddewon yn disgwyl arwydd. Oedden nhw yn parchu pŵer yn doedd. Oedden nhw'n cofio am yr arglwydd Iesu Grist yn dod am ddiw yn dod â nhw allan o'r aifft. A llaw gadarn a braich a stynedig. Ac oedden nhw'n disgwyl rhywbeth fel yna, yn doedden nhw. Disgwyl rhywbeth pwerus. A mae'n rhywbeth yn ddeniadol yn hynny, yn does. Os da chi'n dweud wrth bobl, ddewch i'r capel efo fi Sul nesa, a maen nhw'n dweud faint o bobl bydd yno, a da chi'n dweud 2 neu 3. Pwy fydd yn chwarae'r organ? Da chi'n dweud, os gynnon ni neb i chwarae'r organ. Maen nhw'n dweud, fydd yna bobl ifanc yno? Yr un oed â fi? Na fydd. Dyn nhw'n debygol o ddwad, nac den. Mae bobl yn naturiol yn mynd ar ôl rhywbeth poblogaidd ac yn llwyddo, yn tydi. Dwi'n cofio pan o'n i'n blentyn, dim ond dynion oedd yn mynd i gemau pêl-droed. Oedd ei gragedd yn dweud, ysgwyd i penne, fath o beth. A dwi'n cofio pe ddaru fy mab fynd i Fanceinion i fyw ar Bnawn Sadwrn pan oedd Manchester City yn chwarae. Genod i fi'n cymryd. Da chi'n gwybod? Rhywbeth yn llwyddo. Rhywbeth mewn bri yn tynnu yn dydi bobl ar ei ôl. Mae'n ei barch i bŵer a nerth yn does. Ac y mae y groes yn edrych fel peth mor wan yn tydi. Mor gywilyddus o wan. Yr arglwydd Iesu Grist, yr anghyfiawnder. Ildio i gael ei groeswylio. Lle mae'r llwyddiant yn hynny? Ynde? A wedyn, oedd y greigwyr yn doedden nhw. Oedden nhw'n bobl sophistigedig. Oedden nhw'n bobl tebyg iawn i bobl yn hoes ni. Does na ddim byd yn newydd, nag oes. Y gred gyffredin heddiw ydy bod y greadigaeth wedi dod i fodolaeth trwy hap a damwain, yn tydi? Dyna'r athroniaeth sydd yn treiddio trwy yn diwylliant ni. Ydy hynna yn newydd o'r Epicuriaid yn credu'r un peth. Dio ddim yn wyddonol. Ond dyn, da chi'n gweld, yn meddwl am da chi'n gweld, yn cysidro i gareiddiadau, da chi'n bod mewn diwylliant, mewn gwyddoniaeth ac yn y blaen. A mae'r pethau yma'n bwysig. Ond da chi'n gweld, yn ei wneud o'n farnwr ar bob peth ac yn penderfynu bod gair Duw ddim yn rhywbeth sydd yn berthnasol o gwbl. Da chi'n gweld, mae'n sôn am bethau sydd ddim yn berthnasol. Pechod? Be di hwnnw? Be di hwnnw? A mae'n dweud, does gen i'm amser i hyn. Pwy sy'n dweud bod na ddiw? Neu pa ddiw sydd? Di hyn ddim yn berthnasol. Sbiwch ar meddylwyr mawr y byd, doethion y byd hwn. Dyn nhw'n poeni am y bethau hyn? Nac, den. Bobl mwy sophistigedig? Y celebs? Da chi weld gyfeillion? Y mae un peth yn gyffredin rhwng y crefyddwr sydd yn gwrthod y groes a'r anffyddiwr sydd yn gwrthod y groes. Mae'r un peth yn gyffredin di balchder yn lle. Dyn yn falch. Y crefyddwr yn falch o'i gyfiawnder ei hun. Mae'n gwneud fel hyn. Mae'n byw yn foesol, mae'n byw yn dda. A mae o'n meddwl bod o'n dipyn o foi iawn. A'r bydolyn dysgedig, mae o'n meddwl bod o'n gwybod pob peth. Mae o'n dall pob peth. Mae o'n rheddigoedd crefydd mewn rhyw flwch. Mae'n dweud rhywbeth ar ei godi trwy esblygiad, ar ei
ar ei ddatblygu am bod dyn ofn. Da chi'n gweld ei amgylchiadau ac yn y blaen. Balchder, dyn. Mae Thomas Charles yn deud am falchder fel hyn, a mae dyn wrth natur dan y cwymp yn Eden bydd, yn greadur balch, fel y mae ei feddwl yn gyfeiliornus am bob peth, felly y mae amdano ei hun. Dio ddim yn barnu'n gywir amdano ei hun. Yn ei dywyllwch y mae o'n meddwl ei hun yn wahanol i'r peth ydyw, sef pechadur, euog, rhygredig, tywyll, ffôl ac aniwiol. Da chi'n meddwl bod hynna rhy gry? Mae yn priodelu pob rhagoroldeb a ddichon fod ynddo iddo'i hun ac nid i'r arglwydd. O, dwi'n dda am wneud hyn. Dwi'n bêl-droedwr da. Dydw i'n berson special. Dwi'n medru wneud hyn. Dwi'n medru wneud y llall. A fi gafodd y marcio ucha yn yr arholiad yr ysgol. Ynde? Dydw i'n rhywbeth special. Mae'n priodoli pob rhagoroldeb a ddichon fod ynddo iddo'i hun ac nid i'r arglwydd yr hwnna wnaeth y rhagoriaeth. Dyw roddodd pob dawn. Ynde? Dyw roddodd pob dawn. Beth bynnag dy ddawn. Beth bynnag dy rhagoriaeth. Dyw roddodd o ti. Ei holl ymgais sydd am ddyrchafu ei hun ac nid yr arglwydd, ar hwn yn unig sydd deilwng o'i ddyrchafu. Mae Thomas Charles yn mynd ymlaen a mae balchder ym mhob trosedd, canys ni throseddau neb o'r chymyn Duw, ond i bai ei fod yn dyrchafu ei hun yn erbyn Duw ac yn fwy na Duw. Os o'n i'n gofyn i chi beth yw'r pechod mawr, ond mae C.S. Lewis yn ei lyfr, Mere Christianity, mae gynno fo benod, The Great Sin. A Great Sin ydy balchder, hunan-dyb, ynde, hunan-dyb. Yr hyn sydd yn gosod dyn i gystadlu yn erbyn pobl eraill. Da chi weld, mae eisiau bod yn well, y fod i'r boi, ynte. A mae yno ni gyd, yn tydi. Balchder ydy gwreiddyn a canolbwynt pechod. Da chi'n gweld? Achos mae pechodau eraill, chi'n gweld, godineb, meddwi, maen nhw'n dinistrio'r corff, ond mae balchder yn dinistrio yr ysbryd, yr enaid. Dyna oedd y temptiad cyntaf, da chi'n gweld yn yr ardd. Y sarf yn dweud, mae fyddwch chi fel duwiau. Ac oedd Efa'n meddwl, mae hynna'n swnio'n dda. Dyma ddyrchafiad i mi o fama. Byddwn ni fel duwiau y gwybod da a drwg. Da chi'n gweld? Dyna di pechod y diafol. Di o ddim yn adunebwr. Di o'n rheidr. Mae o'n falch. Mae o'n falch. Balchder ydy gwreiddyn holl drygion i'r byd, yr holl torpriodas, yr holl rhyfel rhwng dyn a chenedl a chenedl, balchder, ynde. Fy iawndera fi, fy hawliau fi, be dwi eisiau wneud. A mae yno ni gyd, tydi. Da chi'n licio cael eich croesi? Be di'ch ymateb be da chi'n cael eich croesi? Da chi'n licio hynny? Eich planiau yn cael ei altro. Da chi'n mynd i wneud rhyw peth ar peth. Mae'r ffôn yn canu. Da chi'n dweud, da! Be maen nhw eisiau rwan? Di'r ffôn mae byth yn tewi. Dwi'n brysur a dwi'n gwneud gwaith pwysig. Mae gen i fy planiau fy hun. Da chi'n gwybod? Mae C.S. Lewis yn dweud, os da chi'n meddwl nad ydych yn hunan dybus, mae'n golygu eich bod chi'n hunan dybus iawn, meddwl fo.
Ynde? Yn hunan dybys iawn. Dyna'r reswm mae dyn yn dirmygu be mae'r arglwydd yn wneud. A dyna sydd yn dangos doethineb a gallu Duw yn y pethau hyn. Yn y groes mae gallu Duw. Mae'r apostol Paul yn dweud fel hyn yn dweud am y groes, bod y groes a bod Iesu Grist ar y groes wedi dileu ysgrifen law yr ordeiniadau, yr hwn oedd hi'n herbyn ni, yr hon oedd yng ngwrthwyneb i ni, ac a'i cymerodd i ar y ffordd gan ei hwylio wrth y groes. Yr holl feddwau a chyfrol glân gyfraith Duw, da ni'n meddwl bod ni'n cadw a bod ni'n fyr ohonyn nhw. Maen nhw'n condemnio ni. Mae cyfraith yn condemnio ni. Achos da ni yn ôl am agoniad Duw. Da ni'n cyrraedd y safon. Gobeithio, os da chi'n dychmygu'ch hun, yn cyrraedd ar hyd fatha prom neu rhywbeth, yn de? A byriwch mae gennych chi ystyllod yn y llawr a canllaw yn y llaw. Da chi'n gweld? Mae'r cyfraith Duw yn ganllaw iawn i ddangos y llwybr i chi. Ond mae o'n styllod sal sydd yn y llawr, achos mae o'n dyllau i gyd lle da chi a fi na wedi torri'r gyfraith. Os da chi'n pwyso ar eich moesoldeb, da chi'n pwyso ar styllod sydd ar goll, da chi'n mynd i ddisgyn trwodd. Da'r Iesu Grist cymeryd y gyfraith a'i hwylio wrth y groes a dweud, dyma ateb i'n holl ofynion. Iesu Grist wedi rhoi prynu maddeuant i ni, a Iesu Grist wedi cael cyfiawnhad i ni yn fanno. Ac ysbeilio'r tywysogaethau, mae'r hen ddiafol yn dweud, ti wedi pechu. A mae o'n dweud y gwir, does e'n gobaith i ti. Ond mae gen ti'r ateb, maddeuodd Duw fy mai. Talodd yr arglwydd yn llawn. Mae o'n ateb i falchder dyn, achos mae o'n ddarostyngol yn dydy. Da ni'n gorfod plygu. Da ni'n gorfod dod at yr arglwydd heb ddim byd i gynnig iddo. Pan mae Iesu Grist yn deud y ddameg yn Luc 18, da chi'n cofio am y publican yn y deml yn gweddio, mae o'n deud yn taro i brest yn dydy. Da chi'n gweld? Dyna mae rhywun yn neud pan mae'n sylweddoli sut un ydi o. Dim yn hyd yn oed yn codi ei olwg i fyny. Ond mae'n deud byd trigarog wrth i fi bechadur. Mae'r gair trigarog yna ddim ond yn digwydd dwy waith yn y Testament Newydd yn y gwreiddiol. Mae golygu gwneud cymod. Yr ail waith mae o'n sôn am Iesu Grist yn marw. Gwnawneuthur cymod dros bechodau i bobl. Arglwydd byd trigarog wrth i fi bechadur. Hynny di gwna gymod. Cymoda fi a thi. Dorym i fywyd. Dorym i fywyd. Mae'r apostol Paul yn dweud na to Duw i mi ymffrostio. Da chi'n gweld o gyda fo achos i ymffrostio bellach dim, ond yng nghroes yr arglwydd Iesu. Trwy'r hwn y croeshoeliwyd y byd i mi a minnau'r byd. Mae o wedi ryddhau. Yma mae ryddhad. Yma mae achubiaeth. Diolch iddo. Amen. Ganwn ni gyfeillion yr emyn, mae'r amser yn mynd, sori. Yr 535. 535. So well mi gad un pennill neu...
Ok, gan ni'r mynd drwyddo. Does destun gwyw i'm can. Ymunwch efo fi yn y gras, gyfeillion. Gras sy'n arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon, byd byth. Amen.